Duarbagori 26 constituency keparlo Dalamara ward number 1 Angjok Tokbi arong arat tovar kave pen rat kesung kachetong nang. Karbi Anglong arat do-an aphan nangtum TK News aphan kachinghon pen kelangver do-an arat aphan nangtum aphan suri suri kardom pajir-iklo. Lasi non nelitum kedo lake Duarbagori lakha 26 a constituency keparlo ward number 1, lake Dolamara angkang town committee mate town area lo. Lake neli dak kopi apotsi karjap nangkok ma pulo nelitum kaike apor sitame rong arlo akeduk akesung rat atum kaike koson akesung si kachetong nang ma. Lapen rong arat atum non sorkar pen atheke Prime Minister Narendra Modi alangli pen ajok rat aphan kanghon kangjinso thepik lapen rat atum aphan je keduk det atum aphan kesung det atum aphan kerap pajirpik lapen pipik. Lasi a-scheme kaprek kaprek nangtum aphan nangthan damlo pulote chethan damsi un-e. Sitame Karbi Anglong along kedo a-Karbi atum, arat atum ko-ansi longdun ma, ko-ansi longdunde ma. Atheke Prime Minister Narendra Modi pen pangdak pon nangtum kadokave lake neli nangthan joklo, nangtum kaike apor sitame YouTube along sitame nangtum thek pon longlo. Koson ma keduk kelak atum aphan a-scheme kipi kepajir nangtum thek pon longlo. Heme jangre pen chenglok, tekok teki pen chenglok, tovar kave, me kave, lang kave, pen chenglok sitame alangli pen ajok pangdak ponlo lapen pi ponlo. Sitame Karbi Anglong along ke pini non nelitum ketheklong pon, kitum kachini ateng pon, dak ward number 1 along sitame, Dolamara along sitame nangtum theklonglo. Labangso tovar pamo nelitum kevang nangtum nang theklongpo, nelitum paklang ponpo. Nelitum bike kevang tame banghini tame vang un-e. Lapen ladak arat atum tame kedam kevang sungpik. Labangso birta arjulonglo lapen nelitum thek theklonglo lapen arju ta arjulonglo, atheke keso sitame kecharchongsi kachevan nang. Ward number 1 atum sitame lapuson kachevan nang pu ta nelitum arjulonglo. Labangso aputhak rat atum pen klardak alam nelitum arju ponlo nang. Alangtum akesung kopisi kachetong ma, atum akeduk ko-ansi kachetong ma, lapen ningkan ko-ansi dak rong kachokim ma, dak arat atum kedo ma, labangso alam klardak pen nangtum TK News along nangtum lang ponnon lapen pachini, nangtum aphan pachini ponpo, klardak pen nangtum arju pon-iknon. Tangte pini akeduk akesung rong arat atum akeduk akesung aputhak alamthe le itum arju pon thu sinang. Non kecharibom Karbi Anglong BJP pen mei meeting along kapachethang ke development pipiklo pusi kaningje. Sitame non ke rat ke tovar kave pensi kesung chetong nangbomlang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi akhei kopilo kamatha? La Orunodoi lapen PM Kisan job card lahai apoisa kelong pen tong rat kesung pen kejoklo ma? Tangte rong atok ano poka ali pa-ikthing black topping selam-et tong rat kesung pen kejok longlo pu tong puji. Sitame Duarbagori Dolamara arat pen BJP aphan vote kipi pen kapahai ale kelong pu kachiniji ke rong arlo tovar pa-ikthing lote lahenlo rat kesung pen kejoklo pusi lakhapo. Non ke BJP pen rat aphan thangnat ta kachingthur amo pu ke theklongle pusi Duarbagori Dolamara arat pen kejong ponlo. Athema Orunodoi, PM Kisan job card lahai ke rong arlo adon tin ke pachetang-et thekthe. Lasi kelongle atum ladak do lahai ke kachingthur kali lasi. Non Dolamara Angjok Tokbi arong rong throk arat aphan RCC dolong kimnon. La ante rat det do-an ta ning ingsampikpo. Lapen tovar nangselam pinon pusi hadak arat pen klardak pen pachini pon. Tangte rat alamthe pen arju pon sinang. Nelitum arong amen ke Angjok Tokbi arong dak Dolamara. Nangtum rong kachokim ningkan an dak dopo? Rong kachokim pu abang ke apuruk aja si dam nangkok, apuruk thom phli bak ta soselo. Oh, la-an dak. Tangte nangtum la-an aningkan nangtum dak rong chibuchelo, dolo, nangtum kedam kevang atovar aphan, aningkan ningkan tame nangtum aphan sorkar pen facility lahai tovar aphan, dolong aphan, lapuson nangtum kelongdun lapuson dolo? Labang ta avepin lang. Ha, mentu pen ida tovar pini sangti nangkethokpi tangho, konane kosonlo, karvar vak dak ason karvar nangbonaiphi tangho, lahai ke theklonglepin lang. Sorkar pen ahin abang ke. Ini nelitum rong adon chirung pen la rong en sangti kethok mate ningkan isi dolo, non ke ningkan throk pho par along ke ateng han saidi kachelat pini siksak o. Alo. Tangte akehai nangtum arong arat pen non Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang tu bang tu aphan manteng dodun aphan nangtum ahin pen kopilo nangtum ning aklong pen kaningje kangtung? Nelitum la Team Karbi Anglong pu atum aphan choningri kangtung abang ke lalo. Rong kenangsot ke me lang tovar tema. Non mat me abang ke do. dotangkok ta lang ave, tovar ave. Keso ke-un-e nelitum peja-i pensi ja Dalamara an peja-i pensi pon nang non an tame. Ani ke ward number ke 1 lo. Seta peja-i pensi keso chepon nanglang nelitum. Non hetjong sitame hala arlosomar keso alangtum aphan peja-i pensi chepon nanglo. Ason jat akesung dolang nelitum non dak. Alang po Team Karbi Anglong atum do pen develop piklo pu. Ta dak abang theklonglelang. Nelitum Dalamara arlok ta ward number 1 si purilo angjok Tokbi arong ke. Lalo. Lalo, nelitum choningri abang ke he. La rong atovar. Ini keng pen kachelat an ke pu sangti nangthokpi asonte. Lapen dolong prapjin pen nangbonaipi asonte pu abang si choningri kangtunglo alanglitum aphan. Mane school lo charli pini kedam atum kevang atum ta penang kesung kok lo di. Labang ke 100% lo. Mission dolong si chelatdunbom, la tanu gari dak-et. Anke non ke penang an monit atum kachelat siksak lata. Hala he dolong pen abang ke, dolong ke lake kaningje dun kangtung abang ke non amat pu abang ke alang ta thekthedet si tahai sitame tovar abang mate sangti abang ke non prapjin nangthokpi asonte pu abang lo. Nangtum ke dak asor iklo ma? Oh, dak asor iklo. Oh, nangtum rong achukim ke labangso rong ningkan an bak dopo? La ke abosor do-olo ha, nelitum ta thek-un-e ko-an abosor pen ne kedo arong lo laho. Oh, ningkan pharo bak dopo ma? Soselo. Soselo di? Accha, nangtum la-an aningkan lo, nangtum dak rong achukim, nangtum kedam kevang atovar, lapuson lok nangtum aningkanvang ta lason dong kedam nanglo ma? Lapu iklo. Kedo kedam siksak pik tovar ave lapen langple langtheng ahul nelitum ke hithi borwa kedun siksak o. Mane dolong ave? Dolong kave apot. Non ladak mission aso ladak nangdokoksi laso dolong chun ta kebi. Nelitum kedam siksak o, kedo kedam osomar la school kedam seta lason lo nelitum adim ke. Non ke bai dorep lo he. Apipi apopo atum chethan po sitame inghan pen mati. Nanglitum ta theklonglo, ana tovar keheno lapu-an ta lason lo, adon ta do-o. Sitame kedo kethak adim ta siksak o nelitum ke. Tovar kave pen ajok. Lang te non bonaibomlo he. Seta dolong abang ke nelitum ke men tu pen ta longde. Ningkreng lote la chek adolong lang komchotlo mati. Chek adolong bi roi roi po. Lang athe lote ponde. Ke avedet titilo. Nanglitum ahin pen, nangtum adak arong arat pen, nangtum la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan nangtum ahin pen kopilo kipu kangtung? Nelitum kipu kangtung ke la non la muhet jong thanlo, lasi la tovar ali ave, lasi dolong nangpi, ali hai nangpi te pulo he. La. Nangtum ko-an e? Kalang lo, atovar ali kave, dolong kave pen lasi. Non lahai ali nangpi, dolong nangpi te, kedam keju ke osomar do charli sitame kedam keju ta mesenpo pulo he. Choningri kangtung ke lahai lo. Tangte neli la nangtum la rong arlo nangtum kedo, labangso rong along pine sorkar pen a-facility son ko-an ahormu nangtum longdun iklo? Nelitum arong ke longdun ke. Kopine PMAY-G ahem tangho, kopine non la pension apoisa, lapen kaprek kaprek la sorkar pen non chepidun? Lahai ke longdun iklo ko. Oh, lahai ke long iklo di? Hem non so thek pin ko nangtum ke. Kesung mang atovar la. Lahai ke long atum longlo, longle atum longlelo, ko jalo he. Adhe ke kelong si ke-onglo. Ta nelitum abang ke longdundelang he. Ta kadokave atum ke longlo. Nelitum ke lahai pension pine pu ta avelo, hemso hai ta long longdelang. Ta kadokave atum ke longlo.